Bonjour les enfants, aujourd'hui, je viens vous raconter l'histoire du singe qui voulait être roi. Dans la grande forêt de Kambala, où les feuilles dansent au rythme du vent et où les rivières chantent des mélodies claires, vivait un singe du nom de Mokolo. Mokolo n'était pas comme les autres singes. Il n'aimait pas se balancer de branche en branche toute la journée ou chercher des fruits sucrés au soleil. Non, Mokolo avait un rêve énorme. Il voulait être roi. Pas roi seulement des singes. Non, roi de toute la forêt. Des éléphants, des lions, des zèbres, même des aigles. Chaque matin, il observait le lion Bazo, le roi officiel de la forêt. Bazo était fort, majestueux, respecté de tous. Quand il passait, le sol tremblait légèrement sous ses pas, et même le vent semblait se taire pour écouter sa voix grave. Mokolo, lui, se disait « Si seulement j'avais sa place, je ferais mieux que lui. Je serais un roi plus drôle, plus intelligent, et surtout plus admiré. » Un jour, l'occasion sembla se présenter. La forêt était en agitation. Le lion Bazo était parti loin, pour une mission mystérieuse dont personne ne connaissait les détails. Mokolo y vit un signe du destin. Il grimpa sur le rocher du roi, là où Bazo tenait toujours ses discours. « Animaux de la forêt !» cria Mokolo, gonflant la poitrine. « Le roi est parti, mais ne craignez rien. Je suis prêt à prendre sa place et à vous guider. » Les animaux se regardèrent, mi-amusés, mi-intrigués. Un singe, roi? Certains rirent discrètement, d'autres hochèrent la tête, curieux de voir ce qui allait se passer. Mokolo commença son règne improvisé par des changements très étranges. Il déclara que tous les jours seraient des jours de fête, que les mangues seraient distribuées gratuitement et que les lions ne pourraient plus chasser les gazelles sans autorisation. Les singes étaient ravis, mais les lions grognaient, les zèbres fronçaient les sourcils et les crocodiles, eux, restaient immobiles, mais avec des yeux qui disaient « Ce singe va avoir des ennuis ». Les choses commencèrent à se compliquer quand un groupe d'éléphants vint se plaindre. Ils disaient qu'un pont de lianes s'était effondré et que Mokolo devait s'en occuper. Mokolo, qui n'avait jamais construit autre chose qu'un petit nid de feuilles, fit semblant de savoir. « Pas de problème. Demain, je vous apporte un nouveau pont. Ou après-demain, ou un autre jour. » Peu à peu, les murmures commencèrent à se répandre. Certains disaient que Mokolo ne savait pas vraiment régner. D'autres chuchotaient qu'il regrettait le lion Bazo. Et puis, un matin, Bazo revint. Il avait voyagé loin pour apporter de l'eau à un coin de la forêt touché par la sécheresse. Quand il vit Mokolo assis sur son rocher, il ne rugit pas. Il s'approcha, le regard calme mais perçant. « Mokolo, veux-tu vraiment être roi ?» demanda-t-il. « Oui, » répondit le singe, plein d'orgueil. « Alors viens avec moi. » Bazo emmena Mokolo dans les coins les plus reculés de la forêt. Ils visitèrent un nid d'oiseaux détruit par le vent, une rivière presque asséchée, et un petit zèbre blessé. Chaque fois, Bazo intervenait, il aidait, il organisait, il protégeait. Mokolo, épuisé, commençait à comprendre que régner ne voulait pas dire être admiré, mais servir. Le soir, de retour au rocher, Mokolo dit d'une voix fatiguée mais sincère « Je crois que je ne suis pas encore prêt à être roi. » Bazo hocha la tête, un léger sourire aux lèvres. « Peut-être pas aujourd'hui, mais tu as déjà fait le premier pas, comprendre ce qu'est vraiment un roi. » Mokolo descendit du rocher, soulagé. Il n'était pas roi, mais il était devenu plus sage. Et dans son cœur, il savait que, peut-être un jour, il le serait, pour de vrai. On ne devient pas roi pour être au-dessus des autres, mais pour se mettre à leur service. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent des contes venus du fond du temps. Petits et grands tendent à l'oreille doucement. Le vent raconte, la lune éclaire les voix d'hier. Dans la poussière, tambour bat fort, le feu crépite. Et
et la sagesse doucement s'invite. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Maman chante, ami murmure, les mots dorment dans la nature. Un lion danse, un oiseau parle, le ciel d'Afrique nous emballe. Écoute bien, le baobab a mis le chemin. Sous ses branches, la magie fleurit encore chaque nuit.